Bonjour, le psaume 18. Les cieux proclament la gloire de Dieu. Psaume de la création de la loi. Dans ce psaume, la création et la loi sont juxtaposées. La loi d'amour, plus que législation, c'est le sujet que nous devons méditer. Au silence de la création, correspond le secret du cœur dans lequel chacun de nous accueille la loi du Seigneur au long des jours. La joie est le don de Dieu offerte à toute la création. Le psalmiste est conduit à une prière très aimante envers son Seigneur. Priez avec le psaume. Je me mets en prière. Je regarde la terre et ses habitants, hommes et bêtes, reçoivent du Seigneur l'être dans le rythme des jours et des nuits, la chaleur. J'écoute, le Seigneur dit la loi, il inspire la conversion du cœur. Je réfléchis, aussi loin que je sois, le Seigneur veut mon bien. Entrez dans la contemplation. La beauté du psaume, sa poésie, la profondeur de ses paroles. La création se plaît en Dieu. Sans paroles, sans musique, sans texte. La beauté de la loi, le Seigneur se plaît dans la vie de l'homme. La bonté du Seigneur, quand il nous montre nos fautes, c'est pour nous relever. La confiance en lui, les décisions du Seigneur donnent l'espérance. Parlez au Seigneur. Je m'ouvre au Seigneur comme le fait le psalmisme. Je laisse venir la parole, le murmure. Le Seigneur en qui j'ai confiance, lui qui m'a défendra toujours quand il me fait des reproches. Je termine par un Notre Père. Voilà et bonne prière. Les cieux proclament la gloire de Dieu. Le firmament raconte l'ouvrage de ses mains. Le jour au jour en livre le récit, et la nuit à la nuit en donne connaissance. Pas de paroles dans ce récit, pas de voix qui s'entendent, mais sur toute la terre en paraît le message, et la nouvelle aux limites du monde. Là se trouve la demeure du soleil, tel un époux. Il paraît hors de sa tente, il s'élance en conquérant joyeux. Il paraît où commence le ciel, il s'en va jusqu'où le ciel s'achève. Rien n'échappe à son ardeur. La loi du Seigneur est parfaite, qui redonne vie. La charte du Seigneur est sûre, qui rend sages les simples. Les préceptes du Seigneur sont droits, ils réjouissent le cœur. Le commandement du Seigneur est limpide, il clarifie le regard. La crainte qu'il inspire est pure, elle est là pour toujours. Les décisions du Seigneur sont justes et vraiment équitables, plus désirables que l'or, qu'une masse d'or fin, plus savoureuse que le miel qui coule des rayons. Aussi ton serviteur en est illuminé, à les garder, il trouve son profit. Qui peut discerner ses erreurs? Purifie-moi de celles qui m'échappent. Préserve aussi ton serviteur de l'orgueil, qu'il n'ait sur moi aucune emprise. Alors je serai sans reproche, pur d'un grand péché. Accueille les paroles de ma bouche, le murmure de mon cœur,
qu'ils parviennent devant toi, Seigneur, mon rocher, mon défenseur.